menyentuh akan perempuan dan adalah asal menyentuh itu dengan tapak tangan, maka dikiaskan dengan dia menyentuh dengan anggota yang lain daripada tapak tangan. Ya, jadi nyan tersentuh pun geukira ngon tapak tangan mantong. Ha, cuman geukias berarti tapak tangan na kulét. Dak keunong inoe bak tingkée teuh, bateue cit, dak keunong pipi ngon pipi muka, bateue cit. Jadi dasar phon bateue uduk karena tersentuh tapak tangan, karena geuanggap tersentuh nyan menyentuh teutap ngon tapak tangan. Ha, cuma geukias bak ulama, berarti man saboh kulét kira tersentuh. Meunyoe hana meulapéh. Ka. Bermula, ilat batal uduk karena bahwasanya ia kulit tempat zan bagi lezat yang menggerakkan syahwat, yang tiada layak ia dengan hal orang yang bertaharah. Jadi, pakon tersentuh ngon kulét, karena nyan kulét bunoe kon teulapak tangan sagai. Karena seluruh kulét tempat zan bagi lezat apabila tersentuh. Jadi, menggerakkanlah inan syahwat. Nyan ka alasan. Bermula, yang dikehendaki dengan kulit itu, yaitu barang yang daripada rambut, dan bulu, dan gigi, dan kuku, maka masuk daging gigi dan gusi dan lidah dan batin mata, dan tulang yang nyata ia sebab luka, maka batallah uduk dengan menyentuh yang demikian itu pula. Nyoe kheueh nyang geuiktimadkan lé Syekh Ramli di dalam Nihayah. Ya, jadi nyang kon kulét, igoe, ukée, ôk dan bulée segala bulée. Nah, laén mandum bateue, termasuk lidah, batin mata, ya, dalam mata, alheuh nyan luka, karena luka ya, di deuh tuleueng. Luka deuh tuleueng. Soe peugah, geupeugah buet Syekh Ramli di dalam Nihayah. Cuma geukheun buet Syekh Ibnu Hajar dalam Tuhfah, hana bateue uduk meunyoe menyentuh batin mata. Karena bahwasanya dia bukan tempat zan bagi lezat. Meunyoe batin mata, saboh teuk ngon luka bunoe bak tuleueng, nyang deuh tuleueng, geukheun buet Syekh Ibnu Hajar nyan hana kira. Karena tuleueng bunoe geuanggap lagée ukée, lagée igoe. Kon luka deuh tuleueng. Jadi tuleueng nyan mupéh deungon kulét. Mantu. Ha. Nyan hana bateue. Meunyoe kheun Syekh Ramli bateue. Oh. Batin mata bateue. Tapi kheun Syekh Ibnu Hajar, batin mata han bateue. Karena apa ni duek lezat inan. Ya, bak batin. Ha, bak batin mata. Alheuh nyan saboh teuk, meunyoe ngon tuleueng hana, sabab ka deuh tuleueng. Ka geukira lagée ukée atau igoe. Ha, Teungku piôh. Kong lé kulét dah. Nah. Dah nyoe sigoe bèk dia tapi kena. Dan tiada batal wuduk dengan menyentuh tulang yang zahir sebab luka, nyang kheun Ibnu Hajar bunoe. Kena geuanggap lagée igoe. Diketahui daripada sekalian yang tersebut di ateueh, tiada batal wuduk laki-laki yang tersentuh dengan laki-laki. Dan tiada batal wuduk perempuan yang tersentuh dengan perempuan. Dan tiada batal wuduk khunsa yang tersentuh dengan khunsa. Dan tiada batal wuduk laki-laki yang tersentuh dengan khunsa. Dan sebalik jih, dan tiada batal wuduk perempuan yang tersentuh dengan khunsa. Dan tiada batal wuduk laki-laki yang tersentuh dengan perempuan muhrimnya. Doh yang muhrim. Dan jikalau dengan syahwat sekalipun, atau dengan perempuan yang bukan muhrim, tetapi dengan berlapik, dan jika ada lapik itu tipis sekalipun. Ya, jadi han bateue wuduk agam ngon agam. Inong ngon inong. Ka. Agam ngon khunsa. Khunsa noh? Sigoe-goe jih keu inong, sigoe-goe jih keu agam. Nyan jih meunyoe khunsa nyan ngon inong han bateue, ngon agam han bateue. Ka. Alheuh nyan ngon nyang bukan muhrim nyang hanjeuet tameukawen lé. Mak tuan dek bateue. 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 Bateue lah. Hana, hana bateue, hana jeuet meukawen lé. Hana meukawen ngon aneuk. Kon na nyang meukawen mak tuan. Hanjeuet na jeuet. Hanjeuet. Ngon mak tuan hanjeuet lé sabab ka mak droe teuh. Nyang ka meuninggai rumoh. Hanjeuet cit ngon mak tuan. Ngon kak tipar jeuet. Oh, berarti jih teutap mak dah. Nyan teutap mak teuh, ka jeuet keu mak teuh. Donya durhaka ka sama ngon mak droe teuh. Jadi mak tuan nyan mak teuh. Ha, Ha, jadi meunyoe ngon mak tuan han, sebab ka jeuet meukawen lé, nyang keu ka jeuet keu muhrim. Jadi nyang kakak ipar han jeuet dah. Nah. Jeuet meukawen apa? Walaupun, meuseu ngon kak tu, walaupun watèe keunong, ibeudôh syahwat. Kena ureueng lagèe nyan kelainan. Kak kandung. Kak droe. Ha. Na kelainan ureueng. Tapi jareue. Ha, tapi han bateue. Ha. Han bateue udhu. Mau nyoba surah ureueng meuninggai? Angan nyan han bateue lé. Han bateue lé. Ureueng agam ngon ureueng inong han bateue lé. Han bateue lé. Han bateue lé. Sabab ka manyèt. Sebab na di lakoe sama dengan peurumoh kan? Jeuet berarti. Hai ka manyèt. Tak apa sih ka manyèt. Bermula, nyoe geubeukleuh peukara muhrim, laén hana masalah. Batasan daripada muhrim, barang yang haram menikahi dengan sebab nisab, saboh. Nyan keuh muhrim, ngon sebab keturunan. Saboh teuk, ngon sebab saboh susu. Ha, nyan han jeuet meunikah lé. Oh, berarti walaupun aneuk gob? Aneuk gob geususui mak geutanyoe. Mak geutanyoe. Inong jih. Han jeuet meunikah lé jih. Han jeuet dah. Ka saboh susu. Saboh. Dan dengan sebab seumenda. Nah, adapun yang haram nikah, adapun yang haram menikahi dia dengan yang lain itu daripada tiga sebab. Seperti istri Nabi dan ibu perempuan yang diwati dengan syubhat. Ya. Dan anaknya, dan kafir Majusiyah, dan Wasaniyah, dan murtadah. Maka sekalian itu tiada dinamai muhrim. Dan jika ada haram menikahi dia sekalipun, tetapi dinamai ia akan muhrim, maka batallah wudhu dengan sebab tersentuh mereka itu. Jadi lagèe peurumoh Nabi. Kan han jeuet meukawen deungon peurumoh Nabi. Han jeuet meukawen. Tetapi, dak han jeuet meukawen ngon ureueng nyan meunyoe tasentuh, bateue udhu. Nah, alheuh nyan nyang keudua, perempuan yang diwati ia dengan syubhat. Diwati. Diwati. Jadi, roh taéh ngon si inong nyan, tetapi kon sengaja. Kon sengaja. Mungkin lé lampu lah, rong tak keunan. Kon deungon sengaja. Nyan berarti ngon mak jih bunoe, itanyoe tetap bateue udhu tu. Ya, bunoe ngon inong droe tu. Ngon mak tuan ka han bateue lé. Nyoe inong nyang hana meunikah, tapi meusyubhat, hana sengaja. Ngon mak si inong nyan lah. Ngon mak si inong nyan tetap bateue udhu. Bateue. Ngon aneuk jih bateue udhu, tapi ngon mak jih keudeh taéh. Oh. Nah. Dan jikalau bercampur muhrim seseorang dengan beberapa perempuan yang hilat, yang tiada mahsuri, tiadalah batal wuduknya dengan menyentuh seorang daripada mereka itu. Karena geuihtimalkan bahwasanya yang disentuh itu muhrimnya, melainkan jika disentuhnya daripada mereka itu kadar yang lebih daripada bilangan muhrimnya. Seperti adalah bilangan muhrim yang bercampur itu 10 orang umpamanya, maka disentuhnya 11 orang daripada mereka itu. Batallah wuduknya dengan dia, karena diyakinkan bahwa ada yang disentuh itu daripada mereka itu bukan muhrimnya. Jadi, meusapatlah ureueng inong geutanyoe ngon ureueng inong laén nyang lagak-lagak. Jadi, maté di lampu meusentuh tu sidroe. Jadi, nyang taeu bunoe 10. Jadi, watèe tasentuh 11. Nyan bateue uduk tu. Ha, nyan bateue uduk tu. Tetapi watèe tasentuh bunoe, kiban, watèe udép lampu meutaeu teuk 11. Watèe meusentuh bunoe kan 10. Nyang bunoe hana turi teuh meusentuh. Ha, sedangkan, meunyoe bunoe gepah, hana bateue uduk tu, bak tayakinkan na peurumoh geutanyoe bunoe nyang tasentuh. Ha, makna meunoe geupeugah. Meunyoe barang zan, teuna deungon bukti zan nyang kuat, nyoe han bateue. Han bateue uduk. Ha. Kheun Syekh Darami, jikalau syok seseorang pada seorang perempuan, adakah ia muhrim baginya atau tiada, maka tersentuh ia dengan dia, tiadalah batal wuduknya karena mengamalkan dengan asal kekal taharah. Ha, jadi na pendapat Syekh Darami, Geupeugah hai gobnyan, meusyok deuh nyan perempuan nyoe murim pukon nyoe. Ha, hana gét teutoh nisab. Ha, teutapi leubeh brat nyan hanjeuet tameunikah ngon jih. Ha, nyan meunyoe brat teuka yakin. Meunyoe zan ka 50-50 syok deuh. Ha, jadi meunyoe syok deuh ikheun leubeh brat teuka nyoe. Ha, teutapi watée taseuntuh jih, nyan geutanyoe han bateue wuduk teuh. Nyoe kheun gobnyan. Ha, nyan peungamalan gobnyan. Tapi gohlom jeuet tacok keusimpulan. Kata Syekh Ramli dalam Nihayah, diambil daripada demikian itu, jikalau nikah seseorang laki-laki dengan seorang perempuan, padahal syok ia, adakah antaranya laki-laki ngon perempuan bunoe itu saboh susu yang muhrim, atau tiada, atau bercampur muhrimnya dengan beberapa perempuan yang hilat, dan nikah dia dengan seseorang daripada mereka itu, dengan syaratnya, dan disentuhnya akan dia, niscaya tiadalah batal wuduknya dengan sebab tersentuh, serta adalah nikahnya itu sah. Adalah bandingan seperti nikah seorang laki-laki akan seorang perempuan yang mujawil nisabnya. Kemudian maka diakui anak akan perempuan itu oleh bapak laki-laki itu, seperti katanya akan dia, bahwa istrimu itu anakku, dan sabitlah dengan dia nisab perempuan itu daripadanya. Tetapi tiada dibenarkan oleh suaminya, seperti dikatanya bahwasanya istriku itu bukan anak bapakku. Maka dihukumkanlah dengan kekal nikahnya, serta bahwasanya perempuan itu saudaranya, maka tiadalah batal wuduk keduanya dengan bersentuh sentuhan keduanya. Jadi, ureuëng syok. Ureuëng syok, ha, maksud jih meunoe. Nyoe sinyoe muhrim lôn pukon. Ha, cuma gohlom geuteumé seutôt nisab. Ata nyan jih beuyakin teuh meunyoe ka nisab, nyoe peue nyoe. Nyan maksud jih lam keuadaan darurat. Syok di tanyoe nyoe jih ka meuseuntuh ngon jih bunoe. Ié pitan. Ha, meuseuntuh teuk ngon sinong nyan nyoe jih bunoe cit meukawen pun hana jih. Ha, kon ureuëng nyang kalon lagée nyoe kon ureuëng hana ilmu. Meunyoe lagée geutanyoe meuseuntuh jih hana gét tatoh nisab, jatueng jih seubayang. Ma meunyoe hana ié ureuëng nyoe kiban cara geucok ijtihad bunoe. Kiban cara geucok seumiké. Ha, jadi keu ureuëng lagée nyan han bateue wudhu lam syok nyan. Sampai singoh geuteumé bukti bahwa saji na, kiban peugah, ureuëng inong nyoe berarti jeuet meukawen atau hana, kana jawaban. Ha, jadi peukara syok. Ha. Dan demikian lagi, han bateue wudhu laki-laki yang besar dengan menyentuh kanak-kanak perempuan yang belum sampai kepada had keinginan, bayi, yang mempunyai tabiat yang sejahtera. Dan tiada batal wudhunya perempuan yang besar dengan menyentuh kanak-kanak laki-laki. Ha, jadi meunyoe gohlom na tabiat nyang tagalak, nyan han bateue wudhu, peu kheueh nyan ureuëng inong, peu kheueh nyan ureuëng agam. Dan tiada batal wudhu dengan menyentuh anggota perempuan yang sudah terpotong daripada tubuh. Ha, rhot jaroe ureuëng inong bak jalan damai tanyoe. Nyan han bateue wudhu lé. Ka terpotong. Ha, ka terpotong. Kan di anggota tubuh. Ha. Dan jika ada anggota yang bercerai itu sampai senisab sekalipun, karena ketiadaan lezat menyentuh sekalian yang tersebut itu, maka jikalau dibelah dua atau dipenggal dua orang perempuan dengan bersamaan, tiadalah batal wudhu yang menyentuh tiap-tiap daripada dua suku itu, dengan muafakat antara Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli, sama ada yang disentuh itu suka atau ada padanya farad atau tiada. Ha, tapi seperti keu ureuëng inong nyang ka meukoh atau ureuëng agam nyang koh imam ureuëng inong, atau ureuëng inong geucok potongan nyang geumat, hana masalah lé. Ya. Berarti ata manyét bunoe han bateue. Ha, untuk ata sentuh. Adapun jika ada suka itu tiada bersamaan, maka batal wuduknya dengan menyentuh suku yang lebih daripada nisab. Inilah yang tersebut di dalam Tuhfah. Maka zahirnya, dan jika ada lebihnya daripada nisab, itu sedikit sekalipun. Bermula, hasil yang diiktimadkan Syekh Ramli di dalam Nihayah, bahwasanya tiada batal wuduk dengan menyentuh suku yang terbanyak daripada nisab, melainkan jika sekira-kira diitlakkan atas nama perempuan. Dan jika tiada seperti demikian itu, maka tiadalah batal wuduk dengan menyentuh dia. Nyan ata jareueng-jareueng, ata jareueng meukubu. Apabila yakin seseorang akan dirinya bertaharah, kemudian maka mengkhabarkan seseorang adil akan bahwasanya ia disentuh oleh seseorang perempuan, atau keluar angin daripadanya dalam tidurnya, padahal menutupkan ia akan duburnya pada tempat kedudukannya, wajiblah atasnya mengambil khabarnya, maka batallah dengan dia wuduknya. Jadi, teukeudi na ureuëng adé. Dong ureuëng adé. Ureuëng hana keukai desya ubeut. Nah, peugah. Ha, peugah teuh bak geutanyoe bahwa sajih bunoe teuka jak ikah mupéh ngon ureuëng inong nyan. Geutanyoe hana teurasa. Hana teurasa teuseuntuh ngon ureuëng inong nyan. Atau geukhabarkan gobnyan ikah bunoe teuka éh teubiet eunteuk. Adak pih taduek. Bunoe hana meungék-ngok. Jadi nyang geuyue mumat bahwa sajih iteubiet geunteuk bunoe nyoe atau meuseuntuh bunoe nyoe, meunyoe ureuëng adé peugah. Nah, sabab ureuëng nyan hana mungken peungeuet. Meunyoe kok ureuëng adé peugah, adak meunyoe meusti hana teurasa, hana. Nah, sabab meunyoe ka adé ka hék teuh. Nah. Jika bertanya seseorang bahwa khabar orang adil pada mengatakan suci kain umpamanya daripada najis, diterima ia atas tafsil yang telah terdahulu, katanya. Maka apa jua perbedaan antaranya dan antara khabarnya pada mengatakan suci seseorang daripada hadas, sekira-kira tiada diterima khabarnya pada demikian itu. Geujaweueb bahwasanya masalah suci daripada najis terlebih luas daripada masalah suci daripada hadas. Dan dalil sah mensucikan badan atau kain daripada najis dengan tiada niat, dan sah ia dengan semata-mata perbuatan orang lain, bersalahan dengan mensucikan daripada hadas, maka tiada sah ia dengan tiada niat, dan tiada sah ia dengan semata-mata pekerjaan orang lain. Inilah hasil yang tersebut dalam Tuhfah. Nyan, peukara suci pakaian, suci badan ngon najih sangat jiôh perbedaan ngon suci hadah. Meunyoe peugleh hadah bak badan, meunyoe hana niet, hana sah. Maksud hana sengaja. Teutapi, meunyoe masalah suci, iplè ié gob keunong bak teumpat bunoe meunajih, nyan itanyoe suci najih nyan. Tanpa sengaja, meutateupeue tanyoe, hana payah niet jih. Suci, Peusuci, najih. Peusuci najih. Najih nyang keunong bak tanyoe, keunong ié. Ié gob plè. Ié gob plè keudroe meunan. Adik gob meunan. Hai keunong tanyoe najih baki. Maka? Hana teupeu tanyoe na najih. Tajak lam ujeuen nyoe takheun. Gadoh keudroe. Gadoh keudroe. Teutapi meunyoe hadah, hadah rayeuk ngon hadah ubeut, hana niet han gleh. Ha, karena jih kotoran batin. Walaupun tamanoe gleh that-that, tapi hana taniet, tetap. Maka bunoe, khabar ureuëng adil jeuet mumat bak hadah. Bak gadoh hadah. Ha, meunyoe ata najih bunoe, na ijtihad jih, na seumike. Dak pi geupeugah bak ureuëng adil. Nyan, teuseuntuh kulét laki-laki ngon perempuan nyang keempat. Amoe Arab kiban mah. Cok Maliki. Apa dia dah mudah benar. Hah? Hambali pun Maliki. Maliki kan? Di Arab. Arab Maliki. Hai nyang meuseue teungoh dakwah kan jampu ya. Ah, batu kena pudak peluang gede. Kan dia cok tapi. Laku pampu bangsa apa? Nyoe Maliki. Ampun, dia nak tak. Wajib kah Imam Syafi'i, Imam Arab. Ya. Ka, nyan menyentuh. Nyang keupeuet, nyang bateue uduk, nyang membatalkan uduk nyang keupeuet. Kan nyang empat lé kan beutôi sentuh kan? Empat. Kalau salah sentuh tu. Ampun. Oh, kampung tu. Itu memang. Angkat. Jaga macam. Oh, tengok muka mulak mah. Hana, mana mulak? Nah, gudang. Ui, pelik padi. Oh. Pelik padi, kadang tung, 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 tung. Lagi awai, klakson awai nah. Dan rukun nyang keupeuet daripada segala sebab hadas atau gadôh hadas, menjabat suatu suku daripada farad manusia nyang wadéh dengan suatu suku daripada tapak tangan atau perut jari, sama ada farad itu kubul atau dubur, daripada laki-laki atau perempuan, daripada dirinya atau daripada ureuëng laén. Dan jikalau daripada mayat atau kanak-kanak yang kecil, atau disentuhnya dengan lupanya atau dengan digagahi orang atasnya dengan tapak tangan atau yang zaidah, dan sama ada yang menjabat itu wadéh atau khunsa. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa menjabat faradnya, maka hendaklah ia mengambil wudhu." Riwayat Tirmizi. Dan sabda Nabi saboh teuk, "Apabila menjabat seseorang daripada kamu dengan tapak tangan akan faradnya, dan tiada antara keduanya lapik, maka hendaklah ia mengambil wudhu." Nyan riwayat Ibnu Majah. Jadi, rukon nyang keupeuet, teuseuntuh kubul atau dubur aneuk Adam. Peu kheueh teuseuntuh keudroe teuh atau hana sengaja, atau ipeumat gob ata droe teuh, peu kheueh ata gob. Nyan bateue uduk. Ngon peue teuseuntuh? Ngon tapak tangan. Nah, ngon putéh. Ma meunyoe ngon likot hana peue. Hana peue. Ha. Meunyoe ngon keue hanjeuet. Jadi bateue uduk ngon tapak tangan. Peu kheueh nyan manyét, peu kheueh udeb. Ha, ka? Bermula, ya, toh nyang geukheun farad. Nyang geukheun farad, adapun, oh, ma nyoe je peugah. Apa ni peugah? Dan di bawah 18 tahun. Oh, bahasa jih meunoe. Bermula nyang geukheun farad bak bahasa nyang meliputi bagi kelamin perempuan dan zakar bagi laki-laki. Berarti geukheun lam kitab nyoe farad. Berarti asai geukheun farad, agam pih nyoe, inong pih nyoe. Hana beubeda lé. Batal wuduk dengan menjabat farad dirinya, maka yaitu sabit dengan nas hadis yang tersebut itu. Adapun batal wuduk dengan menjabat farad orang lain, yaitu dengan kias, dikarenakan apabila batal wuduk dengan ata droe teuh, maka batal wuduk pih dengan tamat ata gob. Terutama batal menjabat farad orang lain itu terlebih keji daripada menjabat farad dirinya, karena menghilangkan ia akan hormat orang lain. Maka dari karena inilah tiada batal wuduk orang yang dijabat faradnya. Ya, ni. Iban. Dia tanyoe nyang mat bateue ya, kau, kau hana bateue. Taron hana bateue, lôn bateue. Ah, jadi mat ata gob, ureueng jih han bateue. Ureueng nyang mat bateue. Tersangka nyang bateue, korban hana. Tersangka. Apabila mam meunyoe ka geumat, man keu ka meuseuntuh kulét lom bunoe. Itanyoe rot deh teuma bateue. Man bak farot keu na kulét. Bèk enteuk mumat farot hana bateue, tapi kulét deh. Teutap akhé buet bateue mandua. Bak kulét bunoe, peu kheueh sentuh, peu kheueh hana sengaja, peu kheueh digagahi. Ha. Syahdan, tiada beda pada zakar atau faraj atau dubur itu antara bahwa ada ia berhubung atau bercerai, sebab terpotong. Maka batallah wudhu dengan menjabat dia. Dan jikalau yang bercerai itu setengahnya sekalipun, karena lagi kekal nama zakar atasnya, melainkan kulit khasyafah yang dipotong tatkala menyentuh dia.